bien, pues para esta parte de la práctica voy a ubicar en mi modelo los 5 puntos de auscultación cardíaca. El primer punto que vamos a ubicar va a ser el foco aórtico, que se encuentra en la segunda costilla después de la clavícula. Para ello voy a utilizar un estetoscopio y tengo cortados ya 5 trozos de tela adhesiva para poder marcar el punto en el que yo logre ubicar los focos de auscultación. Muy bien. Después de ubicarlo voy a colocar mi cinta para marcarlo. Ahora el foco pulmonar. El foco pulmonar es como el espejo del aórtico. Eso quiere decir que va a estar directamente como al lado, por así decirlo. Y así es, está aquí. Posteriormente vamos a ubicar el aórtico accesorio, que se supone debe estar debajo del pulmonar. Está aquí. Ahora pasaré a ubicar el tricuspideo, que se supone debe estar debajo del aórtico accesorio. Pongo la marca. Y finalmente el mitral, que debe ubicarse en esta parte. Y así es. Ahora solo lo marco. Y bueno, pues en cada uno de los puntos me fue posible escuchar como la auscultación cardíaca en sus diferentes focos. Aunque me gustaría mencionar que en el foco aórtico y en el foco pulmonar lo escuchaba con un poco menos de fuerza. Fue en los otros 3 focos que logré escucharlo con más intensidad. Y bueno, pues con esto concluyo el video.